Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one for a good time call, phone's blowing up. Ring up my doorbell, I feel the love, feel the love. Thank you.
Pascual, muy buenas. Era que quería felicitar tu cumpleaños. No voy a poder asistir a tu fiesta. Pásalo fenomenal y ya sabes. Un abrazo enorme y recupérate pronto. Es que cuídate. No creo que pueda ir a tu fiesta de cumpleaños, ¿eh? Lo tengo súper complicado. Pero ¿cómo íbamos a fallar? Que muchísimas felicidades. Te quiero un montón, amigo. Y mira, aquí tienes tu casita ibicenca. Para cuando quieras venir a vernos. Basqui, que felicidades y que disfrutes en tu cumpleaños y te lo pases fenomenal. No puedo ir a verte, pero te tengo presente, campeón. Te quiero. Hola, besos. Guapo. Pues nada, siento mucho no haber podido estar, me hubiera encantado. Ya sabes dónde estoy, aquí estoy todos los días y espero poder ir a verte muy pronto y que te mando muchos besos, que te hagan disfrutar mucho. Y cuidadito, un besito guapo. Vasco, muchas felicidades, tío. Un fuerte abrazo. A seguir poniéndote fuerte, ¿eh? A ver si nos vemos pronto. Hasta luego, tío. Calle 40, calle 40. Muchas felicidades. Está lleno de gente felicitándote. ¡Bien! ¡Cumpleaños! Hola, Vázquez. Muchas felicidades desde Ibiza. Siento no poder ir, tío, pero el trabajo me lo ha impedido. Me hubiera encantado estar ahí para darte un fuerte abrazo y un achuchón. Pásalo en grande con todos los que están a tu lado. Un besito muy fuerte y muchas felicidades. Vasquito, muchas felicidades. Que me da mucha pena no poder estar ahí por tu cumple y esa gran fiesta que te han organizado, pero que me voy a acordar mucho de ti, que te quiero mucho. Y que nada, que pronto espero verte en Madrid o en Bilbao o donde sea, pero verte. ¿Qué pasa, Vasco? ¿Cómo estás, macho? Que muchísimas felicidades, que 40 años no es nada, que cumplas otros 80 y que recuerda que te debo un par de tiros en la oreja y una buena colleja, ¿vale? Espero que estés mejor y un abrazo muy fuerte. Hasta luego. Vasquito, felicidades. Qué pena no haber podido estar ahí con vosotros. Nos vemos pronto, Vasquito. Besos. Zorionak, Vasquis, muchísimas felicidades, tío. Me da muchísima pena no estar ahí para darte un achuchonaco y cantarte cumpleaños feliz, como ya sabes que me encanta hacer, y tirarte las orejotas, pero ya sabes que por razones obvias, que ahora te enseño. Mira, por favor, el panzón ya, cómo estoy. Que me ha dicho que ya está encajada, que todo va bien. Así que nada, difícil que esté ahí para celebrar contigo tu cumpleaños. Pero desde aquí te mando muchísimos, muchísimos besos, un abrazo enorme. Y desearte que te lo pases súper bien. Y yo estoy deseando verte haciendo esos jacos cafres que te marcas con tus vespas muy, muy pronto. Te quiero. A ver, ¿qué sabes qué decir? Borja. Borja. Vasquito. Ponte bueno pronto, ¿eh? Ya. Muchas felicidades. Sí. Nos hubiera encantado estar contigo hoy. Nos encantaría ahí, estar no contigo. Hemos podido. Pero bueno, ya, te mandamos un besazo muy fuerte. ¡Mua! Mándale un beso. Dile, Nico, dile. Mira, este es Nico. Hazte un potro. Ay, que no conoce a Nico. ¿Nico? Este es Nicolete. Este es Nico. Nicolete, que va vestido de reno. Va vestido de renito. Mira, dile hola. Nicolete. Nico. Di hola. Ay, perdona, Dani, que te he puesto la mano en la cara. Bueno, bonito, que nada, que... ¿Qué? A ver si nos vemos prontito. Te feliz queremos. Cumple. ¡Feliz cumpleaños! ¡Adiós! Hola, Vasqui. Hola, felicidades. Felicidades. Aquí estamos esperando a que sea tu cumple. Bien. ¡Felicidades, Vasco! Un millón de besos. No puedo estar ahí, pero que sepas que te me acuerdo mucho de ti. Que un besito enorme. Hola, Vasqui. Te mando un besazo. Vasquito, ¿qué pasa, tío? Felicidades. Te mando un abrazo muy fuerte desde este paraíso. Espero que un día vengas a visitarme, ¿vale? Y que tengas un día genial, tío. Ya me comentaron de tu historia y pero nada, te veo que estás hecho un toro. Vale, tío, felicidades, un beso muy grande y nos vemos pronto. Un abrazo, tío. Chao.
Vasquito, muchísimas felicidades, que te quiero infinito. ¡Mua! Vasquito, felicidades, amigo. Un beso, tío, desde Barcelona. ¡Felicidades! Y recupérate pronto, que hay que bailar. ¡Un beso, amigo! Hola, Vasquito, ¿qué tal? Espero que bien, que te recuperes muy pronto y que nada, que te mando un abrazo muy grande, ¿vale? Y que nada, espero verte. Lo que pasa es que, vamos, yo no he podido ir, pues porque estoy todo el día currando, que soy un puto trabajador, ¿vale? Que te quiero mucho, ¿vale? Mejórate pronto, ¿vale, mi niño? Un abrazo, adiós. Borja, muchas felicidades, un abrazo muy gordo, saludo desde Tarifa. Ese Borjita, felicidades, qué pena no poder estar ahí, te mando un fuerte abrazo y pasarlo todos muy bien, chao. Básquet, perdona tío no poder estar ahí en tu party, no te he llamado por no meter la pata, sabes que Patri me corta los huevos. Entonces, mañana pasado te llamo, tío, estoy de mudanza, estoy ahí con el enano, este finde y lo tengo muy jodido, tío, perdóname. Te mando un abrazo enorme, tronco, ¿vale? Corten. Muchas felicidades, Vasquito, por tu cumpleaños, un beso muy gordo. Asia, dile algo al Vasquito. Dile algo al Vasquito. ¡Ay, chupi! De repente llega un día en que un niño te dice... ¡Señor! ¡No puedo pasar el balón! ¿Señor? Ahí te das cuenta. Y ahora es de otra generación. Aquella a la que tu sobrino te da clases de ordenador. Que tarda 2 días en recuperarse de una juerguecita. Pero hay algo en ti que dice... ¡Ey! También somos los que hemos visto jugar a Maradona. ¡Ya, gordillo! Y conocemos a Orzoway y a Mayra. ¡Hasta aquí puedo leer! Fuimos los primeros en jugar a los marcianitos. Hemos hecho grande el uso de la corera y la rodillera. Bajar música era otra cosa. Y teníamos cintas VHS con videoclips. Inventamos el término... Guay. Top guay. Super guay. Guay del Paraguay. Guay avenir después. Nuestra consigna fue... Al mundo entero quiero dar un mensaje de paz. Somos héroes. Unas vacaciones a Alicante eran 24 horas de carretera convencional. Nos ha tocado también. Somos una generación de fuertes. Sobrevivimos a los vaqueros nevados y a las sombreras. Y con solo 2 canales de televisión. Este pasado glorioso nos ha convertido en lo que hoy somos. Gente con una inmensa capacidad para ser felices.